Le jour de son anniversaire, la petite fille fit le vœu d'avoir un chiot. Le lendemain, en rentrant de l'école, un petit chien apparut dans son jardin. Elle tenta de l'attraper, mais le chiot esquiva avec agilité. Alors la petite fille eut une idée. Elle le recouvrit doucement de son t-shirt, puis l'emmena tout excitée à l'hôpital pour le montrer à maman. Maman l'appela Chaussette et dit à la petite fille que si elle voulait élever un chien, elle devait lui faire 10 promesses, être patiente et communiquer avec amour, car un chien ne vit que 10 ans. Elle devait donc être sa meilleure amie, et quand viendrait son heure, elle devrait rester à ses côtés. Pour la petite fille, 10 ans semblait une éternité, mais elle promit quand même. Maman emmena la petite fille et Chaussette au bord de la mer. Ils passèrent une journée merveilleuse ensemble. En voyant la petite fille et Chaussette jouer et courir, maman sourit avec soulagement. 2 mois plus tard, maman s'éteignit. La petite fille resta au lit 2 jours de chagrin et finit par avoir un torticolis. Chaussette trouva ça amusant et se mit à pencher la tête de la même façon. La petite fille rit et joua avec lui, puis d'un petit crack, son cou cessa de lui faire mal. Chaussette aida la petite fille à sortir peu à peu de sa tristesse et ils retrouvèrent des jours heureux. Chaque fois que Chaussette voyait un arc-en-ciel, il sautait pour essayer de le croquer. Mais à cause d'une mutation de papa, ils durent déménager dans une autre ville. Les animaux n'étaient pas autorisés dans le nouveau logement. La petite fille ne put qu'inscrire un numéro de téléphone sur le collier de Chaussette et le confier à sa meilleure amie. Elle s'assit dans la voiture, le cœur lourd, ne pouvant que regarder Chaussette courir après la voiture. Chez le garçon, Chaussette fut attachée devant la porte. Il se libéra de sa corde et décida de retrouver la petite fille. Chaussette retourna à leur ancienne maison de mémoire. Mais la maison était désormais vide. Il se souvint que la dernière fois qu'il avait vu la petite fille, c'était dans un tramway. Alors il monta dans un tramway lui aussi, effrayant les passagers. Heureusement, il y avait un numéro sur son collier. La police contacta papa et la petite fille retrouva enfin Chaussette. Papa démissionna. Il promit de ne plus jamais abandonner Chaussette et ouvrit un petit cabinet près de la maison. 10 ans passèrent. La petite fille termina ses études et fut affectée dans un zoo. Elle devint de plus en plus occupée, trouvant à peine le temps de rentrer. Et même quand elle rentrait, elle repoussait souvent Chaussette hors de sa chambre par stress. Chaussette n'avait plus que la compagnie de papa. La petite fille ne remarqua pas que Chaussette avait vieilli. Il ne sautait plus pour attraper les arcs-en-ciel. Jusqu'au jour où Chaussette ne put même plus monter les marches. La petite fille réalisa enfin qu'ils étaient ensemble depuis 10 ans. Quelques jours plus tard, papa appela pour dire que Chaussette n'en avait plus pour longtemps. Mais la petite fille devait encore opérer un animal. Elle hésita à partir, jusqu'à ce que papa lui rappelle la promesse faite à Chaussette il y a 10 ans. La petite fille rentra immédiatement et serra Chaussette mourant dans ses bras. Papa lui tendit un album que maman avait laissé avant de partir. Il contenait les 10 promesses entre elle et Chaussette. Elle réalisa qu'elle n'en avait tenu que quelques-unes. Elle pleura et s'excusa auprès de Chaussette. Quand elle lut la dernière promesse, Chaussette ferma lentement les yeux et posa doucement sa patte sur sa main. La petite fille appela son nom. C'est alors qu'elle comprit que ces 10 en étaient vraiment passés en un clin d'œil. En nettoyant la niche, papa trouva le trésor de Chaussette. C'était une pile de photos de Chaussette et de la petite fille. Peut-être que durant les jours sans elle, Chaussette s'était appuyée sur ces photos pour traverser chaque nuit solitaire. Au milieu des photos, ils trouvèrent aussi une lettre laissée par maman. Chaussette prendra ma place et t'accompagnera dans une enfance merveilleuse.